Фестивалез усьтӥз «Ватка» этностудия. 20 минутъем ярдуртэм нюлэс возьматонзэс конкурслэн куронъёсызъя 30 минутозь выльдӥзы. Соин валче адӟытонзы эшшо но яркытгес луиз, шуо нылъёс. Егит артистъёс кышкамзэс уг вато, соос понна та нырысетӥез бадӟым сцена вылын асьсэзэс возьматон. Нырысьсэ сыӵе бадӟым фестиваль, со всероссийский ещё, и, ну, мон кышкасько, но мылкыды тоже умой, малы ке шуоно, мон аслам театральной студиеным, яратоно нылъёсын, и, ну, мылкыды бурдъяськемын. Нош кивалтӥсьсы нылпи театр улӟемлы шумпотэ. Татын пиналъёс театр ужен тодматско. Ӵапак таӵе фестивальёс пичи комнатаысь студиослы бадӟым сцена вылэ потыны луонлык сёто. Нылпиос ог-огенызы тодматско, адӟем каро. Татын ик литератураез, драматургиез, поэзиез мургес валало. Милям сценамы ӧвӧл, асьмелэн студиямылэн бадӟым сцена. Соин ик, кызьы шуиз вал Анатолий Эфрос, пичи комнатаын репетировать карыса, бадӟыме выжиськод ке, воксё мукет спектакль. То есть ыштэ, пичи комнатаын ужаса бадӟым сцена выл. И мынам али тоже мылкыды сыӵе, кызьы шуод ай, мар пол пӧрмоз туннэ, кызьы соос вормозы-а та бадӟым сценаез. Потӥз финалэ Пичи Пурга ёросысь «Кузеликар» театрлэн «Улон биньгозы» ужез. Флор Васильевлэн кылбуръёсызъя спектаклез дасяз Ольга Туктарева. Нырысьсэ спектакльзэс 2000-тӥ арын Марий Элын ортчем калыккуспо нылпи фестивальын возьматӥзы. Азьлань улонмес тодыса кадь пуктэмын вылэм ужмы, шуэ режиссёр. Дыр ортчыса но адӟытон туала улонлы тупа, шуэ. Со ведь туж югыт кылбурчи. Тани асьмеос озьы малпаськом, со туж, а солэн ведь котькыӵе дыръёсыз вал. И мынам син шорам йӧтӥз, куке мон нырысьсэ соин тодматскыны кутски, не чылкыт, яркыт, югыт кылбуръёсыз, а вот малпаськытӥсь кылбуръёсыз, философский кылбуръёсыз мыным больше кельшо солэн. Озьы ик куинь нунал ӵоже адӟыны луоз пӧртэм Россия улосъёсысь но каръёсысь сизьым нылпи коллективъёсты. Дунъялозы соосты элькунысьтымы но Москваысь культура удысысь дано адямиос, артистъёс, бадӟым театрысь режиссёр. Такого фестиваля у нас ещё не было. Вот именно фестиваля, где уклон идёт на национальную литературу, национальные языки, на то, какие народы и народности населяют нашу великую родину, а у нас более 400 народностей в нашей замечательной стране, и мне кажется, это очень интересный вариант соединения и разной языковой принадлежности, разной национальной принадлежности в единую большую страну. Жюрилэн ёзчиезлэн верамезъя, туннэ быдэс Россиын 50 сюрс пала нылпи театр коллективъёс лыдъясько. Туннэ кутскон сётэмын со театръёслэн быгатонлыкъёсынызы рос-прос тодматскыны, азьпалан та уж ӝужалоз но кужмоялоз шуыса оскыны. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.